ootame esimest kontrollpunkti. Erki käis sisse. Hommik! Kõik korda, kõik! Mine! Jõudsime kolmandasse punkti, ootame siin. Suht hull tee oli, vett oli palju. Nägime vastutegevust ja tüdrukoid, kuigi tüdrukoid on ajakavast juba maas, aga meil läheb hästi. Liigume kuuendas KPS-se. Hetkel läks hästi. Kuigi mul on kehv olla veits. Enne me jooksin heast verd. Aga sellest saab üle. Mina olen Karel Sarv. Ja ma tulen Lähtelt. Ja ütlen teile sõnad. Parem väljas kui sees. Ootan tuult. Olen vaen, kes on meid siin peet. Pane suund, ootan tuult, kes ehk rääkida oskab mu keelt. On mul tuult, ootan tuult. Ootan tuult,
on 21.43. Kyllä 2.50 peab märkama, seega on aeg magada. Vaatame, kus poisid valmistavad magamiseks. Kell on 2.14. Jube külm on. Ärkame alles.